Alo. Vawleicung khuazaram ki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm le hmaipan tein kan ton ṭhan hna. Atu ni cu March ni 17 a si i thawngpang March ni 17 tiang kan theih khawhmi thawngpang tawite chim khawhnak ka zuam lai i hramthawk a dong tiang na kan zohpiak hna lai kong in sawm kan duh hna. Atu ni thawngpang kan chim dingmi seh zahan thawngpang kan chim lomi tete zong kha ka chim pah chih lai i ngaihchiatnak zong aa tel, lunglawmhnak zong aa tel i duhsah te ka chim lai a tlai a ngaihzia le a theizia tu kha na kan thei na kan theithiam piak hna lai kam in sawm kan duh hna. A pakhatnak kan chim dingmi zeidah cang kan ti si ahcun zei kan ti lai Long Long si ti si Long si PDF nih Kawlralkap panga an thah hna timi kong kha a hmasa bik ah hika hmun in ka vun chim ta lai. Makoi ramṭhen Chiansi khua le Chiansi khua le Nawngpin ci khua karlak ah March thla ni 15 zanlei nazi panga hrawng ah khan Kawl ralkap cu motor in an ra. Cu motor chungah cu minung pahra an si ti si. Mah cu Lawngsi PDF nih bomb in an doh hna caah ralbawi pakhat tel in minung panga an thi ti kha Lawngsi PDF nih zei kan ti lai March thla ni 16 ah khan thawngthanhnak an van tuah ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun Palo peng kahdohnak ah ralhrang le Pyusawṭi minung pakul an thi ti kha thawng kan theih. I Tanintari ramṭhen Palo peng ah hin Kawl ralkap le BGF umnak hmun umhmun an khuarnak cu March thla ni 16 ah KNU le Palo PDF nih zei kan ti lai an doh hna i nih zanlei nazi paruk ah an an sakhan ah an va kah hna. Kap hnih veve in hriamnam tlang veve in an hman. An hman i ṭhalo lak te in i kap. Mah an i kapnak ah hin zei kan ti lai Kawl ralkap le Pyusawṭi hi minung pakul an thi ti kha Palo PDF nih khan nizan ah khan thawngthanhnak an tuah ti kha thawng kan theimi si. Cun KNU Brigade umnak hmun ah Papum peng ah March thla nikhat in na 15 tiang kahdohnak a chuak i mah kahdohnak cu KNU umnak hmun KNLA le ralhrang kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun ralhrang 54 an thi ti kha thawng kan theih. Karen ramkulh zei kan ti lai KNU Brigade um 5 umnak hmun Papung district peng chungah hin March thla na 15 in nikhat in 15 tiang KNLA le ralhrang cu kahdohnak 167 a chuak ti si. Cu 167 kahdohnak a chuak ahcun ralhrang lei hi minung 54 an thi i hliam a tuarmi hi minung 40 leng hliam an tuar ti kha thawng an theih. KNLA lei tu hi minung pasarih an nunnak liam i minung 16 nih hliam an tuar ve ti kha KNU nih KNU Brigade 5 nih March thla ni 16 ah khan thawngthanhnak a van tuahmi si. Mah hi March thla ni 15 nikhat in ni 15 thla cheu lawnglawng kahdohnak nizan ah a cangmi si ti kha hika in kan theimi si ti kha kan chim ka duhmi si. Cun zeidah cang rih ti cu mah ka hin chim ka duhmi Kalaymyo Kalaymyo ah nithum chung kahdohnak ah hin ralhrang 27 an thi ti kha thawng an theih. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chungah hin March thla na 14 na 15 na 16 na 14 na 16 tiang ah hin mizapi vengtu zei kan ti lai ralkap le zei kan ti lai Kawl ralhrang kahdohnak a chuak i ralhrang 27 an thi ti kha Kale PDF nih ṭuanvo ngeitu nih an chim ti kha thawng an theimi si. A pakhatnak kan chim dingmi cu March thla ni 16 ah March thla ni 16 ah hin. kahdohnak ah hin zeidah minung pasarih an thi ti kha thawng an theihmi si. Mah hi zeidah cang March thla ni 16 ah hin Namyong khua le Namyong khua in Nachong khua le zei kan ti lai Nachong le Chong khua le Hakhali in ralhrang mah te pawl hna hi ralhrang nih an kal i mah ka ahcun Kale PDF, CNDF ti pawl hna nih kahdohnak a chuak. Mah hi kahdohnak a chuakmi hi mah Chongkhua, Namyong cun zei kan ti lai Hnachong ti pawl ah hin zei kan ti lai Zinglei zinglei nazi pakua in 12 tiang kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun ralhrang pasarih an thi ti kha thawng kan theihmi si. Cun Kalaymyo in Kale University sianginn in a chuakmi ralhrang mawṭaw pakul 14 cu Kawl ralkap zathum leng hi bomb in an doh hna i nithum chung kahdohnak ah hin ralhrang 27 an thi ti kha Kalay PDF nih thawngthanhnak an tuah. Mah ka ah cun zeidah cang rih kan ti si ahcun Kawl ralkap hi mipung zut thum reng lo an si i mah ka cun hriamnam tlangtlang an kah. I nithum chung kahdohnak ah hin zei kan ti lai ralhrang nih hin Kalaymyo peng chung ah hin Namyong khua inn 40 le Nachawng khua inn inn nga hi hriamnam tlang i an kang an kah ruang le ve lo ruang inn a khang ti kha meh a kang ti kha thawng kan theimi a si. I mah hi ni March thla na 14 in zei kan ti lai na 14 na 15 na 16 tiang kahdohnak ah hin ralhrang 27 an thi. A bik in chim ahcun thla na 14 March thla na 14 le na 15 ka hi minung ralkap 20 an thi. Na 16 ah hin Namyong Nachong Chongkhua timi kahdohnak hin pasarih an thi ti kha thawng kan theimi si. Cun university sianginn a chuakmi ah hin bomb an puahmi hna hi ralkap pakul leng an thi ti kha hika hmun in thawng kan theih khawhmi a si. Lunglawmh awk taktak si ti kha hika hmun in chim ta ka duhmi si. Cun mah ka duhsa te ka chim lai a ruahzia nan ka thiam lai i duhsa tein chim kho kaa zuam lai. CDF Kanpalet le Kawlralkap kahdohnak ah hin zei kan ti lai kahdohnak ah hin hriamnam aa thlau tuk caah CDF Kanpalet an sakhan an chuahtak i ralkap nih CDF Kanpalet sakhan lak ding ah an i tim i si. I mah hi Chin ramkulh Kanpalet peng ah hin Kanpalet Le in khuachung in ralhrang cu February thla ni sarih in an i thawk in ni 16 tiang ah hin kahdohnak a chuak. I March thla ni 11 ah hin CDF CDF March thla ni 11 ah hin CDF oh March thla ni 11 ah hin Kanpalet ah ralhrang thazang zahnih reng lo hi CDF Kanpalet headquarter pi kha lak kha an i tim. I mah kha March thla ni 11 bak ah khan an ra chuak. I mah ka ahcun zei kan ti lai kahdohnak fak ngai i a chuak i mah kahdohnak fak ngai a chuak ahcun ralhrang le minung pathum an thi ti kha CDF Kanpalet le Ralhrang kha an i kap i mah ka ahcun ralhrang pathum an thi ti kha thawng kan theimi si. March thla na hlei kha bang ah hi mu. Cun na hlei thum ah hin an i peh ṭhan. An i hlei thum ah hin zei ruang ti cu CDF Kanpalet headquarter pi an sakhan kha CDF Kanpalet an sakhan pi kha lak an i tim caah khan March na hlei thum ah zong ah hin Ngunglawng timi Khua chaklei ah hin CDF Kanpalet, CDF Minda Yaw, PDF mipi vengtu mu, cun Shaw PDF ti bantuk nih an bawmh hna i mah ka cu March thla ni 13 ah hin kahdohnak fak ngai a chuak rih. I mah ka hi ralhrang zei kan ti lai minung pahnih an thi ti kha thawng a theih. Cun CDF Kanpalet lei i minung pahnih nih hlian an tuar ve ti kha thawng kan theimi si. Cun March thla ni 14 zong hai cu Cu ve bantuk cu kahdohnak a chuak ṭhianṭhian i ralhrang lei hi a thimi le hliam a tuarmi thawng kan thei rih lo ti khi a si. Kan thei kho lo ti si. Cun March thla na 15 zong ah hin CDF Mindat, CDF Kanpetlet, cun Yaw mipi vengtu, cun zei ka ti lai, The U Force an ti mah hi Let's Show PDF ṭangrual pawl nih unau rual pawl nih an doh hna i mah ka hin zinglei suimilam 8 in zanglei zanlei suimilam 3 tiang ah hin kahdohnak a chuak. Mah ka hi Kawl ralkap nih hriamnam tlangtlang kha an hman ruangah khan zei ka ti lai Damata ti si Damata khuahlun ah khan ralhrang nih an kah ruangah khua inn hi ṭhalo lak a kang ti si. Mah ka cuka dohnak ahcun zei kan ti lai CDF lei in zei kan ti lai CDF Mindat cuka dohnak a chuak ah CDF Kanpetlet minung pakhat nunnak a liam ve ti si. Cun minung pakhat nunnak a liam ve i minung pahnih nih hliamhma an tuar. Ralhrang lei hi a thimi le hliamhma a tuarmi thawng kan thei kho lo ti kha an chim. Cun mah kahdohnak CDF Mindat CDF Mindat a ummi ralhrang Khalaya 274 nih hriamnam tlangtlang bak in an kah hna caah Damata timi khua khuahlung inn pakua zong kha hriamnam nih a khen caah a kang tiah kha thawng kan theih. I cucaah CDF kan paral ṭha hna an hriamnam le Kawl ralkap hriamnam kha aa thlau tuk caah caan karlak te CDF Kanpetlet headquarter pi cu an chuahtak ti kha thawng kan theimi si. Cucaah an cathanmi ah an telchihmi cu u le nau hna ramchung ramleng i u le nau vialte hna hriamnam lei kan chambau tuk. Cucaah cun mah CDF Kanpetlet khuate le inn zong hi ralhrang nih a tampi a hrawh lai ti kan phang ruangah a si a si chap rih. Cucaah ramchung ramleng ummi vialte nih hriamnam le kan chambau tuk ruangah rak kan bawmchan hram ko u ti kha mipi lei kha CDF Kanpetlet nih ka bawmh an hal hna. Cu a lang tein kan chuahtak chung i si. Chikate kan lut ṭhan ko lai ti kha an chim i si ti kha ka van chim ka duhmi si. Cucaah kan zapi te ramchung ramleng um vialte nih CDF min Kanpetlet caah hin thazang chuah in zei kan ti lai phaisa ngeihchiat chawva in bawm hram hna usih. Hriamnam le an hriamnam aa thlo tuk ruangah cangkarlak te an headquarter pi cu an chuahtak mi si ti kha hika in chim ka duhmi si. Cun a donghnak lei ah chim ka duhmi cu CNDF ralkap Salai Ropui ti si. Kahdohnak ah a nunnak a liam ti kha thawng kan theimi si. Atu ni si March ni 17 zing ah Myanmar ramri le India ramri i Rikhuadar ri le Ṭio karlak ah CNA le CNDF tiin ṭangṭi in ralhrang cu an kah hna. Cu kahdohnak ahcun CNDF lei in zei kan ti lai Salai Lal Salai Lal Ropui cu a nunnak a liam ti kha thawng an theih. I ralhrang ralhrang le CNDF CNA le CNDF kahdohnak ah a chuak ah hin ralhrang lei hi a thimi le hliamhma a tuarmi le fiang tein atu tiang thei khawh a si rih lo ee ti kha thawng kan theimi si i ulano hna thla fapi cam usih kan ram le kan miphun caah atu bantuk ah hin atu zong hi Kalay ah university a um a khormi cu atu Kalay KKG siseh Kalay PDF siseh CNA siseh CNDF siseh atu hi kap ding ah le velo ding ah timlamnak an nei ti si. A ruang cu nizan i Kalay thonginn in ralhrang nih mi an thahmi hna kha lehrulnak an tuah hna lai kan i cimnak lo ti in an ti caah atu hi lehrulnak zong an tuah khawh menmi hna si. Cucaah thlafapi cam u selaw Kalay University umhmun a khormi ralhrang hi an cihmi lak tein an ṭhuah khawhnak ding ca le mipi ralkap lei kha hliamhma tuar lo le thi le lo um lo tein thawngpang ṭha kan theih khawhnak ding caah ramchung ramleng um vialte nih thlacam bawm hram hna usih ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Ka thawngpang a chimmi ngaimi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Ka chim sualmi ka rel sualmi um ahcun a ngeizia cu le a theizia tu rak ka thiam hram u ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Nan dihlak in sun ṭha mang ṭha u bai u.